Makkutanai atae yawa. Makkutanai atae aga riaseng ikhlas. Apa jawabannya Allah dalam hadis qudsi? "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Iya riaseng ikhlas. Degaga mulle tolino, Pak, mille misseng keikhlasanna tauwe. Kenapa Nabi lahir di hari Senin? Magi natania essona Juma', esso kaminang malebbi, iyare'ga ri uleng Ramalang, bulan yang dimuliakan oleh Allah, ataukah pada malam Lailatul Qadri, malam yang lebih afdal daripada 1000 bulan. Tapi kenapa Nabi lahir pada hari Senin? Jawaban pertama, hari Senin itu jadi mulia atas kelahirannya Rasulullah. Oleh Gurutta Sanusi Baco, memberikan makna kelahiran Nabi itu hari Senin adalah hari yang kedua. Apa itu ko makkeda tauwe Ahad? Itu dari kata wahid, hari pertama. Ko idi sellengnge sebenarnya malebbi iya ko makkedaki hari Ahad, na iya ko makkedaki hari Minggu. Ya. Ahad itu dari kata wahid, Senin, bahasa Arab itsnaini. Tertulis di tanggal Selasa, itu bahasa Arab salasa. Tertulis di tanggal Rabu, ini kata arba'ah. Hari keempat. Nah, sekarang kembali ke hari Senin. Kenapa Nabi lahir hari Senin, hari kedua? Gurutta memberikan makna bahwa iyaro Nabitta iutusu'i ri Puang Allah Ta'ala untuk passalama'i tolinoe ri duae onroang. Di dua tempat. Apa itu? Dunia, akhirat. Makanya, ko meloki salama, akkacueri Nabitta. Ayat denre ubacangekki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Jadi, sebenarnya Puang Allah Ta'ala suroki maccueri tu Nabitta. Tania niga? Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki maccueri Nabitta? Makkedai natu Nabitta, depa gaga to mulle pacauri ampe kedona lettu iya essoe. Bahkan onro kanja'na ampe kedona Nabitta, Allah itu menyanjung Nabi dalam Al-Quran itu bukan karena ibadahnya. Tapi Allah nasanjungi Nabitta itu karena akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'naki to makanja'i sipa'na. Nah, seterusnya, iyagaro yasengnge maccio, apakah harus mesti sama? Iyako biasa yagurui, yasengnge uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Apa iyako meloki pappali Nabitta, nulle siladdaki kapang. Salah satu contoh, salat malamnya Nabi itu kaminang cedde 4 jang. Iyako matakko-takkomi 5 jang. Iyanaro mariawa yala, 4 jangngi na. Yakingnga idi engkelna masigi'e, depa gaga pura massempajang penni kapang 4 jang. Apa iya, de topa nengka? Naiyakia narekko seandainya engka moto silalona talinga tappa mangaji masigi'e. Nah, silalona talinga mangaji masigi'e. Masih bolehkah kita ambil air wudhu untuk sholat tahajud? Boleh. Selama de'pa nabattau ko masigi'e, boleh untuk subuh. Makanya, mega mopa pale ro siselletta kasi de napahangi yasengnge sholat tahajud, nasengngi makkeda harus jam 1. Sampai-sampai engka pole pesantrengnge, makkeda, "Ustaz, de ya ulle mattahajud e. Ka magi naseddi ulle moto tette 1." Iya. Mala engka tau nakkattai moto tette 1, Tette 6 mani talinga. Ele. Saya bilang ini ganti. Jadi upadangnge ro biasa ro Pak Haji ro engka lo pesantren ka itu tahajud Pak Haji. Ye. Namo tette silalota talinga tappa mangaji masigi masih boleh. Mungkin masih bisa dua rakaat. Bahkan yakko engka to mattahajud, sementara tahajud mendengarkan azan, kata Nabi, maka selesaikan tahajudnya dan segera berdiri witir walaupun satu rakaat. Jadi kalau seandainya pada panang denre wasengnge, motoki mattahajud, na mangaji masigi e, dua rakaat bayala na battawe, oke lah, 4 menit atau 5 menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Kalau Nabi 4 jam, idi 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Ya toh? Jadi, de to mesti makkeda ko Nabitta 4 jam, harus juga 4 jam. Ya. Bahasanna massempajang mangaribi. Ya. Biasa sini tu mata malebbi kengkea dire, makkeda iyaro Nabitta ko mappasempajangngi, itu juga melihat kondisi. Ya. Bahkan engka-engka Nabitta mappasempajangngi, makkutanai sahabat e purana kali magi nappanna dena mapada mabiasa e sempajatta ya Rasulullah. Makkeda Nabitta dega muengkalinga engka anana terri. Padahal ini soalnya diperpendek. Ya. Nah, seterusnya sini tu betul malebbi kengkea dire. Ale malebbina Nabitta sini tu tobingke dire, kelahirannya itu diabadikan di dalam Al-Quran. Wettunna melo jaji. Ada beberapa hal yang terjadi. Ini mungkin malewa ni nasinggung tauwe, narampe tauwe. Jadi kita berlalu dari kelahirannya. Iyaro Nabitta wettunna melo jaji, ada banyak peristiwa yang terjadi, termasuk engka patung okko sideppena Ka'bah itu langsung runtuh. Yang kedua, engka api okko Paris, lama sudah menyala. De nengka napedde. Tapi melo jaji Nabitta, langsung bawangi pedde ro apie. Yang disembah oleh kaum Majusi. Ternyata ini memberikan isyarat, makkeda iyaro Nabitta melo e nautusu Puang Allah Ta'ala iyewe, de nasicocok iyaro jama-jamangnge. Iya. De nasicocok iyaro jama-jamangnge ro. Bahkan ada yang paling hebat, makkeda wettunna melo jaji Nabitta ada pasukan bergajah. Dan ini yang saya maksud tadi diabadikan dalam Al-Quran. Pasukan bergajah ini dipimpin oleh Raja Abraha. Bahkan engka pura bau baca, engka iyaro gajana Abraha paling besar, bahkan sampai ada namanya itu gajae. Yanu asenna ero gajae. Mudah-mudahan itu ga pada-pada asenna kue. Gajah Mahmud. Ada apa kapa? Kamaya sepa Mahmud, tania tu idi. Iyaro Gajah Mahmud, gajah yang paling besar, iyanaro naharapkan Abraha untuk runtuhkan Ka'bah. Tapi ternyata apa yang terjadi? Iyaro gajah ero matterrumi seppo sideppena Ka'bah. Iyaro tukang pawanna, aga bicara gina pawang ero? Pak bijagan ya? Iya. Hah? Apa kampina? Ya, oke. Yang penting tapahani. Siladdani babba iyaro engka na to doyorina dan sebagainya. Dia melo makkedde. Ternyata gajah ini tahu kalau di depannya itu adalah rumahnya Allah. Maka tidak lama kemudian terjadilah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Apakah engkau tidak melihat Allah bertindak kepada pasukan bergajah? Ya, mega sebenarnya hikmah matu pai. Aga de kena semite Puang Allah Ta'ala bertindak okko pasukan bergajah. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Aga na rencana iyaro mereka sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil. Kiringi manu-manu Puang Allah Ta'ala, namanya burung ababil. Burung ababil ini tarmihim bihijarah. Pada makkatenni tekke tanah. Ya, tanah liat yang terbakar. Nappa narimpoki ro pasukan bergajah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul, hancur pasukan bergajah seperti daun-daun yang dimakan ulat. Sekarang berbicara masalah hikmah dulu. Aga hikmah wedding yala koe? Moro siddi makkeda, namo pekko jagota, werreta, tanrena pangkatta, egana duita, aja lalo tallupai Puang Allah Ta'ala. Masolaki tu. Apa marummo irita makkukkuewe tauwe, depa nasiaga jabatanna, sembarangmi napodangi tauwe. Depa nasiaga sugirenna, nallupaini sappisenna ero mapeddie. Ini banyak terjadi, Pak. De'topa nasiaga dallena ringi ri Puang Allah Ta'ala, lo, muji jokkana titti to. Dena musi jinna ro mapeddie to najampangi. Artinya apa? Iya ko engka kelebihan narengngi Puang Allah Ta'ala, aja lalo takkalupa. Apa dua rupa tu namasolang akidana tau. Orang bisa rusak akidahnya karena ucapannya, dan orang bisa rusak akidahnya hanya karena perbuatannya. Salah satu contoh. Biasa engka to podakki makkada, "We, accana anakta ko assikolangnge." Jadi, biasa to engka merasa bangga, ipodang makkeda, "We, accana anakta ko assikolangnge," naseng. De' metto gaga cawi naseng, koe riolo mopa na riolo ambo'na metto macca. Wah, ini kadang muncul kesombongan. Iya. Padahal mestinya turi mappasanreki ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alhamdulillah, sebenarnya de' itu tapaja kasi melo doang ri Puang Allah Ta'ala." Turi muto ka massempajang pani tu turi melo doang kasi anakku. Jangan justru, weh, takkalupa naseng. De' metto macca, weh, riolo mopa na riolo, nenena metto tau macca metto, ambo'na macca si, alena si, makkoro matteru. Nah, ini terkadang muncul. Ataukah seumpamanya, engka biasa pada kada wae kanja naseta. Naseng iya ko paggalung boke nulle le pagaccauka, riolo mopa na riolo. Padahal mestina ero tu maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala, essoni tu kasi melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Mappamula melo panonno bineku, melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Melo sika mappasangki, sukkuruka pura pasangki, upasui sekkena. Itulah yang saya lakukan. Iya. Tapi mega toro marommo takkalupa. Pada akhirnya, ya Puang Allah Ta'ala tu bertindak ai dega. Musi koko dalam komi malai. Engka ro kejadian ri seseku ro. De' napaja wingerang ero. Engka seddi tau podang maka, weh, mupatta mappasangki. Nasasessu doang assendi tumi mappasangki, apa iyaro galunna ko ri Japanreng. Tisemoga apa ri Japanreng, ri Janang Perita. Sessu naseng doang assendi tumina mappasangki. Kai, macawe situ duppa gaba. Magi nagenna siminggu siruntu ka upodangi. Makkedaka, siaga muti ise'na galungnge. Nasengi aja makkeda. Cabana le to mallopi. Nappa to curu. Laisangki, nappa engke penre ko lopie. Imi ro naseng yalang di. Namero naseng de' to nisseng makkeda, "Asikumoga usangki, Pak, perlu je wae." Lempe ipanrengi. Itu Puang Allah Ta'ala, Pak. Itu. Makanya, bicara itu sekarang ini orang jarang lagi tu bicara langsung, mau ke biasa juga pakai WA. Mau WA ki lagi, bang, sekali perlu ki hati-hati. Itu. Saya sering contohkan itu, biasa engka to makkeda, "Mau ki ga pergi pasar?" Apa jawabanta? Bilang ki dulu, "Insya Allah," baru iye. Itu, aja takkeda iye, napa insya Allah, samanna teddangi Puang Allah Ta'ala. Makkedaki jolo insya Allah, baru iye. Sama ketika engka to marengngi aga-aga. Ako engka to marekki aga-aga, makkedaki jolo alhamdulillah, napa terima kasih. Hah? Kan engka to maderri, "Weh, terima kasih banyak, alhamdulillah, alamu deceng engka marekka." Iyana maderri to makkingnge marommo matana ipadanna rupa tau, na iya ku Puang Allah Ta'ala. Tapi coba alhamdulillah dulu, baru terima kasih. Ya. Jadi, siddi mana contoh sini tu matoa malebbi ke hadir. Jadi, namu tu to mabbicara, musti tu to mappasanre di Puang Allah Ta'ala. Bahkan kecuritana sesana paccara mata, Bapak sekalian, guru terwingerra biasa maccurita-curita, makkeda, "Pabbalu bembe." Memeng lo pasang mabbalu bembe. Tappa itanai okko sappona, Pak, lalo ko sideppe bolana, "Sappo, kenro je tu millau?" Ina satu miji lo mabbalu bembe. Makkeda sappone, "Akkeda-akkeda mono, insya Allah." Makkeda ro pabbalu bembe, "Aga je insya Allah, nangka naro pasa, yolo bembe wakkatenni." Te borrona. Aga binaseng insya Allah na pasa yolo bembe wakkatenni. Sekalinna depa lattu pasae bosi loppo. Tona tu bembe ko bosi. Aja na. Asaureng. Leppo maneng bembe. Sekalinna engka lisu pole pasae, leppangi maccinong koro bolana sappona. Nappa itanai ko sappo, kasiaga molli na bembe sappo. Nasa insya Allah leppo manengi. Artinya, iya mana nama inga, nakenna mani masalah. Ini kadang juga terjadi. Artinya, ero cerita sebenarnya walaupun mungkin wedding terjadi, dena kejadian, wedding itu kejadian. Tapi intinya melo yala. Makkeda aja lalo takkalupa, to mabbicara musti tu ri mappasanreki okko, ali malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan Raja Abraha ini. Raja Abraha memang de metona gaga nukku Puang Allah Ta'ala. Nasaba natuang alena muncul kesombongan. Pada akhirnya apa? Dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang selanjutnya, hikmah selanjutnya, Pak, iyako bolana Puang Allah Ta'ala aja lalo ga mannia-nia salah. Iya. Termasuk masjid. Iyako masigi, pakanjaki niatta. Murusu masigi, pakanjaki niatta. Iya garo yaseng makanja niae, de naipassu-passu duina. Iya makkukkue, Pak, masjid itu betul-betul harus di-manage dengan baik. Termasuk sebenarnya menjadi, kadang menjadi persoalan. Siagani masigi upolei, Pak, megangngi masigi e masengngi e teme-temeanna, naiya mapaccing. Coba na tacindoloi, Kak. Iya, selama bulan Maulid sampai hari ini lebih na 80 lah mammaulu sampai hari ini. Kalau saya tidak salah 85 kalinya. Tabe di, itu nomor tiga poro. Melo apulaki makkeda, ganna masigi upolei, apa iya ko lettu kasi di masigi jarang itu saya tidak ke WC dulu. Itu jarang. Di samping melo metto kateme, witete to WC na. Megangngi de na mapaccing, na iya mapaccing. Iya. Kenapa? Nasaba iyaro balala masigi mulle melo malai sarai iyaro, timi-timiangngi makkeda engka tu murusu siddi. Balala. Nasaba magai, iyaro terkadang kita itu, kita selalu hubungkan antara keikhlasan dengan gaji. Tabe, de napaja wingerra bacana gurutta makkeda, aja lalo menghubungkan, tidak boleh menghubungkan antara gaji dengan keikhlasan, tidak boleh. Keikhlasan itu yang tahu, degaga tau lino mulle missengi mukkurui keikhlasanna siddi ata, tidak ada. Iya. Bahkan ale malebbina Nabitta, wettunna makkutana sahabae, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Nabi? "Ma araftu, de wissengi. Nantilah saya tanya malaikat Jibril." Pada akhirnya ditanya malaikat Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas? Aga riaseng ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? Sama jawabannya Nabi, "Ma araftu ya Muhammad." De wissengi. Nantilah saya tanya Allah. Padanya Jibril bertanya kepada Allah, "Ayyul ikhlas? Aga riaseng ikhlas, e Puang?" Makkutanai atai yawa. Makkutanai atai aga riaseng ikhlas. Apa jawabannya Allah dalam hadis qudsi? "Al ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Iya riaseng ikhlas. Degaga mulle tolino, Pak, mille misseng keikhlasanna tauwe. Degaga. Makanya tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan uang, gaji, tak boleh. Lain rumah dari dipake, maka dia ikhlas, ikhlas kujina. Padahal tidak digaji orang. Niga na, Pak, melo male sara assesso, apa iya ko WC masigi, dena cocok, cicami lagi siulang, ai dena, macella manenni ko tu. Masengngi toni, apalagi ko teme-temena makkunrai, tak nampai engka bua. De, tak nampai engka aja mo tapparotes apa makkunrai mato beneku. Makkunrai mato emmakku. Itu yang sudah belajar di madrasah, tabe. Yang belajar di madrasah itu, waktu tamat massikola ko madrasah, kelas di sanawiyah, ada pelajaran namanya tohara. Apa sih tohara itu? Masalah kebersihan, bersuci. Sisala tu sera mapaccingi. Iya ko we teme anak lolo na depa nanre, nanre, iya ko burane cukup dipercikka. Sudah bisa dipakai ibadah. Tapi iya ko teme makkunrai musti bisa ipa. Wingerang pelajarakku iya. Nah, seterusnya ko meloki buktikangi, ta coba-coba motoi. Kada ke kami nama sengi. Nah, sekarang, nah, ini harus ini teman-teman bikin ki hadir. Itu harus digaji orang. Naiya makkukkuewe balala masigi, melo pagaji ro kasi mapaccingnge. Padahal aga, degaga berantakan. Megani, iya ko melo curita maneng, Pak, persoalan WC bawang, ai, no. Engkani keranna, maccolo terru, cappue. Isenna leppang anggota teme, nallupe tessi karanna. Pura mani teme, nappa naputar karanna di gawae. Siladani goraika. Ha, gaji nagora pampa ngai. Oh, lomi jolo. Ka magi nasa loji mi jolo kuhe. Ka magi nasa pura kaji teme di gawae. Makkeda ka jadi, aga no pegau ka? Akkatenni bang, ni mulette kutu siddie. Manyameng muti diorani akkatenni, Pak. Coba ini kan persoalan, Pak. Yang nggak biasa nih. Paling parah juga engka to WC runtu mega to ye, diga pallacakna. Aga bubuana pintu ko diga pallacakna. Nah, idi, Pak, dena tu terbiasa ko to teme, dena tu terbiasa tettung. Terus terang apalagi sunnah itu mestinya kencingnya duduk. Malengke. Tena itu tettungnge. Ternyata dari segi kesehatan justru lebih bagus kencing duduk dibanding dengan kencing berdiri. Iya. Jadi ero di totteme, Bu, to melo maddengkeng, ketu di kapala cakni. Terpaksa siwali aja tokkai ero pintu e. Aja nolo parate, Pak. Di tebir-kiri kini to maddengkeng, nappa itokkai pintu e. Magai kamang ketu tama. De to napaja celleng ero turite ero, taniana ero pattujunna teme irita, iyana ero turite iya kadang kamata tama. Rajinna, Pak, ko diga palacana bawa Bu, tabe saya minta maaf ini. Persoalan kebersihan kan ibuntu we, pokoknya iya magai runtu masengi. Nah, ternyata kita ke mall. Saya bukan membandingkan, tapi itulah kenyataannya. Tolong mall, Pak. Grand Mall, mall-mall yang ada di Makassar, weh, paccinna. Ternyata engka metto khusus paspelna. Iya, di bandara itu, Pak. Oh, paccinna. Engka metto tudang koro, iya nasu te pole teme, tama siluluki. Sempa mo podang anggota laku, aga patudangi, nasakku. Dui. Engka masigi tu riwala contoh, Pak, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna WC-na. Assaki liwu, Pak. Onro paccinna. Iya mena ambala'na demi mana gaya semakkau. Asosso iyaro lai takka ya kasan, lai sempro, asosso iyaro lai iso. Karena saking saya penasaran, pikku carana paccing makkuwe, saya berusaha ketemu dengan ketuanya, ketua panitia. Siruntuna, Pung Haji, idi ketua panitia kali ye. Aka-aka taguru masigi ta, weh, paccing pagai. Makkeda Ustaz, wettunna to melo tarima cleaning service, pappaccing, yukka pendaftarangnge pada pegawai negeri. Eganna to mendaftar, na ciddi bang tau tarima. Sekalina nase tarima lakkainna, maccio benena siba anakna mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya 3,5 juta. 3,5 juta gajinna. Pekko tenna puas ko makkero, Pak, gaji golongan pegawai negeri, Pak, iye. Apa iya ngerang wettuku golongan 3A, 2 juta 700. Nakko 3,5 juta, aja nakko kampotte ko umpamanya, jamona 3,5 juta, Pak. Cari saja jamaah yang mungkin bisa di samping dibantu secara tidak langsung, diberdayakan ini jamaah, insya Allah digaji, Pak. Iya, ko mabbicara keikhlasan itu, Pak, kira-kira ko Mekah. Tanah Mekah iya, Masjidil Haram iya, Pak. Tapi ternyata koro saya langsung cerita cleaning service-nya. Mappammula mapperro-perro, perro-perro sabung, engka si mappel, engka massoro, engka maga, itu digaji semua oleh raja. Jangankan cleaning service, Pak, imam digaji, Pak. Lebih 100 juta gajinna imangnge siuleng. Tapi ko melo tapake, ikhlas, ikhlas ko je, gilingi pulang itu kan, iko na. Iko na. Maka na kanja nase ikhlas, ikhlas. Iko na pale. Aga ikhlas ko digayanre. Nah, jadi semua dana itu, tabe saya minta maaf, dana itu selama berhubungan dengan masjid, bahkan seandainya, sini teman-teman lebih kengki hadiri, engka wettu nengka mappaccingi tauwe. Itu bersih, cuma seumpamanya. Tidak gaga, ya, lihat minum aja. Selama ada kaitannya dengan masjid, tidak ada masalah. Iya. Nah, engka mi tau maderri malai sara, makanja matu, iye. Umpamanya mappaccingi ko masigi. Nase, aja na mani, iya apa massumbang? Cocok tu ero. Ataukah engka masigi seumpamanya? Engka masigi. Tuli lenya-lenya imanna. Tabe di, Pak. Maripetto naruntu iye. Tuli lenya imangnge. Engka lalo ero lucu, Pak, nacuritakka. Makkeda iyaro iya naseng sas ko subui, tuli iya isorong-isorong, ka maga naseng tuli lenya imang ko subui. Makkeda ka jadi naseng iya mana napaja sorong alo podang mani makkeda magi tuli iya musorong. Makkeda de' jiga pura cocok ni magi ni musuro naseng aji tosiki idi. Matteka naso pura makkeda aji bama aji tia diga wappu. Mana keteria nasuro naseng na maka mata mancaji imang itu. Nah, sekarang hadirin wal hadirin dirahmati Allah. Bagaimana seandainya Bapak sekalian, ya kongka makkuaro ternyata engka to mala tindakan. Pemain tu masawala dalle'na. De' namarigaga makkeda taroni. Siaga je imang itu, sekian. Ai, de' pekasi kapana kena. Taroni tambai ulang-ulang. Ah, wedding mato. Luar biasa tu barakka'na ko makkero. Kami kalau seandainya masih mau bayar secara sepenuhnya, tidak ada masalah. Intinya, selama yang ada kaitannya dengan masjid, tidak ada masalah. Ah, makanya mabiang hadiri di passumbangnge, assumbanni bawang, aja nanti mega pakkutana. Pamega toje kita megang pakkutana na sumbanganna. Engka makkeda meka ji massumbang tele ustaz. Hei, alhamdulillah. Kedi memang makkutana ka aga. Nasa iya ruko melli ka tele matu kinri pasang ke julu-julu. Manengka. Kedi makkutana ma kedi kinri pasang tele ku matu nasa ko massumbaka. Aka julu tanaiki, tanaka ji tukang tu ya. Kedi pikko saka de bisa makkeda kinri pa tanaka tukang. Maksudta memang kita kutanangi nasa pikkuni nasa kuero tele ku kuri pasangi. Linunriti massempajang. Engka moga nasa palang lolongeng. Nah, itu. Upodangngi ro ibu makkatabi bua, bennengngi tehele ta kuriasi paddekke pangalo yawai. Tetteki lolongeng appalang. Kedepi ko yasa ka, semua yang penting okko laga sini masigi ipasa tehele ta tetteki lolongeng appalang. Coba gare laku seandainya pasang koro, tehele ta onrana, yaring onroang, yallai tehele ta. Apakah masjid itu sempurna? Kede tidak, ke cocok ni. Namun komi nanti massempajangi, tetap toki lolongeng appalang. Ternyata sidostomi pole mena sumbang. Allahu Akbar. Daku iya, iya nanakanna tu tikkilaka iya nanakanna. Megangi pakkutanana naiya sumbanganna. Engka lalo tu Pak paliwe desa kada Pak Doca gaji asenna makkuero. Diaje nangka lo masigi namaki ke protesna. Engka tu makkoro Pak iruntu kasi, tenappodo jilo doangi ko engka makkoro doangi tenappodo kasi tama masigi. Ini dan tidak sedikit Pak masjid bermasalah. Iya. Tidak sedikit masjid bermasalah hanya gara-gara begini. Bahkan manenneng maderri mite Pak kongka masigi diaje napaja tirunta. Engka lalo masigi Pak. Lettui kelompok kore, lettui kore. Laku kamu bukan itu tahu masigi si salah-salah. Saya minta maaf Pak. Nah, itu yang pengen sebenarnya tujuanna agamana Puang Allah Ta'ala. Kenapa harus lima kali sehari, sehari semalam? Kita selalu mesti berjamaah. Sebenarnya ini kesempatan untuk lebih mempererat ukhuwah Islamiyah dengan melalui sholat berjamaah. Iya. Engkaro masigina pesantren ta, Pak. Alhamdulillah, kami ada rintis masjid dengan pondok tahfiz di Masepe. Lo pasada memang ni kerang, koro anu, wala mitu ni kerang, ta 5, ta 10. Oke, ya ko engka boncong selai. Apa digaji, Pak? Engka mitu khusus male sarru WC. Digaji. Insya Allah. Semua sumbangannya orang itu tetap berjalan sebagai sedekatun jariyah. Mancaji amala malari. Iya, malah seandainya Bapak biang hadir, engka kasi jamaah mak dari kedereke, engka maderri engka nanre, maderri sidigaga, engka sesidigaga baja dan sebagainya, boleh dibantu dengan melalui masjid. Tapi mestinya itu ada kesepakatan dengan seluruh jamaah. Iya. Nah, seterusnya, engka to maderri makkutanangi makkeda, magi jero sasna maderri marepa engka masigi, wih, siaje pa tesi, dena moji nasiluttureng. Makoi. Makkedai gurutta ro wettukku mappasantreng, iya ko engka masigi, maka bello, makanja, niki makurang pabbere jama'na. Makkeda gurutta dua kemungkinan. Wedding jaji okkoro masigi'e mega dui de nahallala ipatama ipake mabbangung. Sehingga jiwanya masjid itu, rohnya itu rusak. Sehingga ko engka to tama masigi passamana turi masessa pappineddinna. Iya. Nah, iya tolo mauki pa menjadi persoalan to. De tuli yulle tanai tauwe makkeda meka massumbang sapo di aga tu. De tuli yulle tanai te makkoro. Apalagi makkukkeje, ai, de seseddi. Iyaro dui'e mega toni pulanna. Mala tabe maraja. Pa iya de to paja manenna, manenna, mutanaka ko masigi tu manenna to. Maderring ka makkeda, aga naji mi kori makkomani tauwe di. Ala koe, aja pertama kaya aku tu dia wakko tu ya. Aya sama kali makkomani tauwe. Iya, iya na bicara, Pak. Cedde mi, Bu, tapi nasolangiki. Samanna sedding ero ko makkeda, makkomanani tauwe. Samanna ero jae, ina mega to jamai. Cocok ni tu. Ai, tidak boleh. Namo 99% tau jamai ko makkeda Puang Allah Taala dina cocok, ko meko salama aja maccindolai. Makkero, ine ko makurangi pahanna tu yasengnge agama, Pak, ina makkeda, aja tu maccuci, makkomani je tau idi, onro ko makko tu nasalai ko tau. Engka ti permana melli utu. Nasawi piku ji yasa kede wi, iya makkomani tauwe. Nakkeda mapi napa kamu podang, kenapa makkeda ka lo podannu? Itu. Ini sekarang, Pak. Jadi tidak boleh mengukur kebenaran itu karena banyaknya orang melakukan bahwa itu benar. Tidak boleh. Nah ini penyebab pertama, makkeda gurutta, iya nengka masigi mabello makanja na makura pabbere jama'na, de napaja sigi-sigi, besar kemungkinan masjid itu banyak uang yang tidak halal masuk untuk pembangunan. Yang kedua, iya ko pale makanja manengngi dui tama, na makura pabbere jama'na, makanja masigie, wedding to jaji makuttu metto tau sidappena masigie. Jadi idi mani pikkiri kere-kere koro. Tabe, laoki masigi e, Pak, Bu. Ke masjid itu juga sunnah. Kalau Anda ingin mendapatkan berkah banyak, datang ke masjid. Ustaz, perempuan itu afdalnya di rumah. Cocok. Perempuan yang afdal di rumah itu perempuan yang balala metto nasalai bolana. Esso-esso lo pasae. Minggu-minggu lo bottingnge. Lawi rekreasi tauwe nomoro siddi asenna. Minra topa dui. Ini tidak benar kalau dikatakan afdalnya di rumah. Iya. Tidak boleh. Hanya apalagi kalau sampai hanya faktor kemalasan sampai Anda beralasan seperti itu. Itu tidak ada afdal karena alasan malas. Tak boleh. Iya ko iya wissengnge, perempuan itu, oh, yang hadir, dulu memang Nabi pernah mengatakan perempuan itu afdalnya di rumah. Tapi engka to hadis uruntu makkeda, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Taala. Nah, sekarang, apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Makanya dalam ilmu hadis ada namanya ilmu asbabul wurud. Sebabna napau Nabitta. Magi nakka Nabitta, makanja makkunrai ko bolana malebbi. Dena metta makka Nabitta, lao ko masigi aja maccangi. Pekko carani, sapani sebabna? Engka niaseng ilmu asbabul wurud. Sebabna napau Nabitta. Yang saya dapat itu, awal mula perkembangan Madinah, dena aman kampongnge, Bu. Tabe di. Awal mula perkembangan Madinah, dena aman kampongnge. Turi sappa makkunrai ko kapere'e. Jadi makkeda Nabitta, aja mulo masigi, malebbi ko koni bolata. Dena metta aman kampongnge. Makkeda Nabitta, laono masigi aman itu. Namo ko kampong te ko engka pengumuman, aja ga lao masigi, engka sujangeng. Aja ga lao. Apa dena aman kampongnge. Nalai uleng matu, engkani pengumangnge massu, lo mani masigi, mati ni asujangengnge. Tolong lo masigi. Bisa dibuktikan begini. Jamaah umrah tidak ada hubungannya dengan Madinah. Jamaah haji tidak ada hubungannya dengan Madinah, Pak. Artinya bacaku, iyaro Pak umrah sibawa Pak haji, namo de nalo Madinah, assato hajina sibawa umrahna. Tidak ada. Coba buka itu rute perjalanan umrah, malo podangngi jamaah e makkeda, iya ko engka melo masempo, 10,5 juta. Makkeda pekko carana, Ustaz? Terbang dari Makassar, langsung Jeddah, Jeddah langsung Mekah, pura mattawafa, massa'i Safa Marwah, tahallul. Selesai ni to, meki made. Ade ni. Wah, kita urumi ko digato lallisu. Apa laleta mi? Masempo mi ro 15 juta. Itu yang pengen mege waja apa to losi Madinah, to? Transportnya, hotelnya, pembimbingnya dan sebagainya. Itu dibayar sampai menjadi 30 juta. Nah, sekarang begini, kita kare kalau ki Mekah. Kenapa jamaah Mekah itu lebih padat dibanding jamaah di Madinah? Tuh. Terutama itu bolong-polongnge, itu bolong-polongnge, iyana pura ma umrah madde'ni, de nalo Madinah. Ya apa ini cuma menjadi kebiasaan mi, makanya makeliling seddi ko tollo Mekah, de tollo Madinah. Iya, bahkan ko narampe lo gurutta tu ko pesantren makkeda, massi tu nyawana Nabitta, narekko engka lao tana Mekah, na de nalo cille-cillengi Madinah Nabitta. Ya itu. Jadi idi jamaah umrah e, ko meloki masempo pakko nyoro nange. De missa kada kamu katola lisu, Pak. Itu. Digaga hubungannya tu, Bu, digaga. Ah, sekarang ke yang kedua, haji. Tidak ada hubungannya jamaah haji dengan Madinah. Artinya, tanpa ke Madinah bisa sah hajita. Coba rutenya haji itu. Di Mekah tanggal 8 Zulhijjah maniat kita, maniat ihram. Tanggal 8 Zulhijjah. Tanggal 9 bergeser ke Arafah, wukuf. Arafah to? Melo lebu kessong, ketopur mangaribi. Nasalaini Arafah menuju Musdalifah. Lo mappulu batu. Ada yang tengah malam lewat jam 12 tinggalkan. Kan mestinya kan mabit di Musdalifah, bermalam di Musdalifah. Ah, pura mati ro engka sale tengah benni. Tanggal 10 besoknya ada yang pergi tawaf ifadah, ada yang melontar. Jelasnya tidak ada ke Madinah. Tanggal 10, 11, 12, 13 ini melontar. Madimpe. Selesai ini, ina pura melontar jumlah tiga, tiga ini. Selesai ini, Pak. Dena gaga. Tidak ada jadwalnya Madinah. Aga pelo Madinah? Ah, tabe. Orang ke Madinah itu hanya dua tujuan. Pertama, salat berjamaah itu afdal di Madinah. Kenapa? Sekali salat di Madinah itu 10.000 perbandingannya di sini. Cicami okkoro ekka 10 pasebbu koe. Jadi ko monroki limangngesso, massempajang okkoro de nayella bere jamata. 5 kali 5, Bu? 25 kali 10.000? Ai, cella matematikana. 250 sebbu. Ako 250 sebbu kira-kira siaga pa umurutta na yulle papole bere jama ko kamputta? Lebih hebat lagi, seandainya engka mulle lolongengngi arua essona monro Madinah atau 9 hari, itu kan biasa haji reguler dapat. Itu haji reguler dapat. Biasa monro sera essona. Iya ko yulle mabbere jamaah arua essona, de napettu, iyanatu yaseng arba'in. Siapa yang mendapatkan arba'in, nulle papole sempajang bere jama 40 tidak terputus, maka dia bebas dari neraka, kata Rasulullah. Arba'in namanya, 40 kali berjamaah. Tapi ai, iya ko perhatikan ya jamaah e, Pak. Megangi rezeki mattawafu mabbalanca. Engka lalo aja silalona lettu okko hotele e, tappa lukkani lontara'na. Lontara pesanan. Makkeda mami seng ustaz. Biasa ki makkampi bere-bere anu, jamaah umrah, empat kali mendampingi jamaah ke tanah suci, jadi sedikit ada pengalaman. Iya, bahasa nani tu mabbere jama ko masigi, ai, kasina. Yang temetto tena pabbere jama nalao pak marejji na papole. Apalagi ko Mekah. Tantangan itu ada dua, tidak akan hilang sampai dunia kiamat. Apa itu? Hawa panas dan dingin. Tidak akan hilang itu. Dan itu memang ujianna Puang Allah Ta'ala. Kenapa ada ujian ini tidak akan hilang? Ko mapella, mapella tongeng, ya ko macekke, macekke tongeng. Kapan ada amalan, pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Itu kira sempajang subuh, Pak. Digacco ega pahalana sempajang subuh itu. Eppa lima sempajang, tidak ada kalah pahalanya sholat subuh. Sempajang sunna na bawa dega pacauri. Makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairu minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh itu jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Belum pi sholat subuhnya, Pak. Magi ero subuh na mega apalana sempajang sunna e, apalagi sempajang subuhna marejjing. Terus terang podaki, wettu tinro, wettu cekke, ai mega to rupane pagau. Aja ni pau maneng. Wettu sikalopa, kato ero. Coba. Onro rajinna subuh e, Pak, tabe saya minta maafin. Onro rajinna subuh aja mau kamalalena. Onro rajinna subuh e, engka nengka siaga kampong onri maccarama, ko tanai jamaah e, makkeda sempajang bere jamaah aga jero marejji-rejji, makkeda maneng mite subuh. Engka lalo kampong pole mattaksia. De nasedding kapang alena ro te mette tu danri ola kali apa ko pa namo imangnge cau to ko subuh. Tu di cannunnu mani kasi bang imang engka metto tu, maka metto rajin subuh, Pak. Tapi makanya Bapak yang hadir, rajinna subuh e, iyana dena to sabbara laba metto, Pak. Itu nomor rigau pole ku. Iya apa ko subui? Lo pake mana wedding, lo pake pettonna siaga jurusu lo pake. HP-ku. Katellu moni, mappammula sitengana eppa, musti moni ni. Tette eppa moni si. Sitengana lima moni si, Pak. Ero HP ero apa? Ipake te mattedu. Aja na tuli lino-lino banurusi tu HP ta tu. Siaga tello, siaga abah. Di mana ko sayang? Wah. Lino banurusu. Suro anakta passakengngi, suro moni na setengana eppa. Aja na tette siddi jamo, tette siddi, Pak. Tapi saya minta maaf ini. Kalau Anda ingin bertahajud setengah 4 sudah luar biasa. Setengah 4. Budi, iya ko mutuli ni moto sitengana eppa, matteruni jolo dio, usahakangngi, amalkangngi mula matu e. Ko moto ki sitengana eppa, atteruki jolo cemme. Mandi sebelum subuh itu sunnah. Ternyata ada pakar kesehatan, saya dapat di YouTube. Seorang pakar kesehatan bilang begini, iya ko engka tau nakenna gula, siattong umuru'na. Iya ko 50 taung umuru'na nakenna gula, suruh mandi 50 kali subuh sebelum subuh. Ternyata menormalkan gula, kolesterol, dan asam urat. Itu mandi sebelum subuh, Pak. Jadi itu menurut kesehatan, orang sudah bisa mandi assalenna liwani tette 12 tengnga benni. Wedding cemme. Tapi dena nawedding cemme te tu inattama mangaribie, dena nawedding cemme lettu tette 12. Jadi ko tullei sitengana eppa turi moto subuh, insya Allah Anda dapatkan itu hasilnya luar biasa. Ya. Maromo mite curiga tu, ko subuh-subuh ki dio. Kede pura si. Oh, taro ni. Kamu abineta. Tapi apa yang kita inginkan, Pak sekalian? Pertama, dapat ki pahala, insya Allah. Yang kedua, itu dari segi kesehatannya. Manyameng metto sedding ero ko to cemme jolo, nappa to massempajang imma gi tahajud yarega subuh seumpamanya, manyameng sedding sebab segar pappeneddingngi, Pak. Iya mana ko to maroja-roja ko wani nappa tolo masigi menteri lali kalimat tahiyat, abbere selleng ni tede, pa to abbere selleng gidi, matinro ki. Iya, Pak. Apalagi bangsa nanti di paus sekalian, to sukkuru ko to lettu bola tette 11 mele ni itu, Pak. Wani riolo pole Makassar. Sitengana meni siddi kapang engka. Oleki malili. Tette eppa mani lettu bolae. Itu. Tapi insya Allah, assaleng kamai niatta melo massempajang subuh, insya Allah. Iya. Nah, oleh karena itu, kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Saya ingatkan ke ibu-ibu, tabe, loki masigi mabbere jama. Bapak-bapak tidak ada alasan. Perempuan itu, kalau Anda ingin dapat berkah, banyak datang ke masjid. Iya, koko ki bolata, detto tak nampai ka to. Ka koko ki bolata itu sebenarnya marummu ki sita-sitangan. Koko bolai. Iya, marummu makkedaki jolo, dettopa. Matupi. Tero? Koko ki bolata massempajang, marummu to tu, purani takabbere, tapuri turingkero pabici makkeda, aja naji mala pappanguppu, pura Fatihah roko no, detto ka mita ko. Allahu Akbar. Tapi coba gare ke masjid. Nappai ko masigi, alalengetta bawang pole bolata lo masigi e. Itu? Apalagi mendiro? Apalagi ka kampung tamang, makkoto nangi Madinah. Magi na deni accia jamaah umrah e lo masigi e. Justru saya disampaikan, Bu, pergi ki sholat berjamaah. Rugi ki, Bu, kalau tidak pergi sholat berjamaah. Kenapa? Aman kampungnya, Madinah, Masjidil Haram, Mekah, semua orang berdatangan di sana untuk sholat berjamaah. Kenapa? Intinya amangi kampungnya. Apalagi kalau tu ni masigi, engka yaseng sholat tahiyatul masjid to. Sempajang pappakaraja masigi. Degaga sempajang pappakaraja bola. Degaga. Kala siro. Lettu iyaro matu kama itu ko masigi. Iyana de takkedde nasalaiki tau. Artinya apa? Di masjid itu pasti tepat waktu. Apalagi ko taddampengi ka, apalagi ko degaga bacata. Matena engka metto tu pabbere jama, degaga nappu. Iye, mateppe mi kasi nalo masigi, maka cocok ni tu, Pak. Iya ko degaga yappu, rajingi lo masigi e. Mega talolongeng, iya ko nabacai poi mata silampa. Lolongeng toki apala silampa, Bu? Asal de tu taddareke. Pak, bener ni kemakan mati. Nah, lesi ayat lampena. Engka tu wita jamaah aje, napala metto bacani mangi. Nappi mabbismillah nasai dena ayat lampena sinala. Itu. Padahal makanja. Ya, iya tu tu dena paji motivasi tauwe, makkeda itu masigi e, Pak. Mappammula pabbang diusahakan. Ko engka wedding yala, dena marigae pagaji pabbang e, yang penting makanjai. Terus terang pada ki, Pak. Coba Masjid Islamic Center, Pak. Pangkajenne. Biasa ki lo makkajuma ko. Itu Masjid Islamic Center, Pak. Muazin itu digaji. Tapi iya ko bangngi ro pabbanna, noko ki laleng masigi to makkapejjang, samanna alewe sedding ko Madinah. Namatanre tarikanna itu pabbangnge, Pak. Iya ko pabbang poso tapake. Ai. De cawa-cawai, biasa mi engkalinga. Hayya 'alas shalah. Manyawa jolo kasi apa tomatoa. Engka masigi pura onre maccarama, Pak, tersinggung kapang ero tomatoae. We, lawi ko iya naseng, mapikku napale iya. Maka magaki naseng, iya tu ri bangku masigi imboe. Ya, jadi maksudta naseng, iya suaraku manessa je dena makanja. Iya, maka magi penengke di bang, naseng jaga mi bang. Jadi makkeda ka idi na kaminang makanja apa de kamelo. Maka lo makuru ka makuru ka paterruni itu, apa paterruni. Itu ro. De na marigaga sama sekali. Tapi ko engka wedding yala kutu makanja pabbangnge, masumange, makanja saddanna. Iya mana ko bangngi ku subuh nak buka setang asuela. Tania makkeda cawa-cawa, Bu. Ina tu makutu tiap berjamaah ku subuh na sai mega asu. Padahal dua mi asu mabbuka. Terasa kamana tu kalau ki Madinah, Bu, tu umrah. Makanya di pesantren yang kami bina di Masepe, Pak, pesantren Taro, alhamdulillah, terutama ada ko mangaribi na subuh, iya rumah noni musuru bang. Karena itu daya tariknya luar biasa, Pak. Iya, apalagi ko imangnge, makkukue Pak e de na pada biasa. Makkeda engka biasa, kade, iya no ustaz naseng imang, mappulo taung ni naseng, Pak. Onro heba'na laku de je na heba tu, de gassellei. Iya rupa selle maka watang. Tapi coba ni kade makkukue. Mega ni tona pakkapala Quran, alhamdulillah. Sidrap itu terkenal. Mega ni pakkapala Quran makkukue. Yang bagus suaranya. Tapi anak-anakku sekalian, sini teman-teman lebih kengki hadir. Makanya tahfiz itu termasuk pesantrenta, bukan hanya anak-anak itu difokuskan penghafalannya, tapi harus lebih penting mengetahui isinya yang mereka hafal. Pak Guru makkiada, Pak Guru missengi rise'na Korangnge. Aja kamma makkapala mi, de nissengi ise'na Korangnge, mau dia junub de tu nissengi, banyak tu begitu, Pak. Dah hafal 30 juz, tapi tidak tahu cara mandi junub. Kenapa? Karena tidak belajar fikih. Makanya pesantrenta, alhamdulillah, di Masepe, Tahfiz Al-Hasyimiyah. Anak-anak kita ada pengajian khusus subuh. Iya. Bahkan insya Allah belajar bahasa Arab. Pesantren terus. Dega mati sengi, loki Masepe jokka-jokka. Ita liwa jembatan kedua, gili-gili ni kanan. Lepa mabbere jama, massumba-sumba toni, alhamdulillah. Lebih ni 200 santrinna, khusus penghafal Quran. Iya. Nah, kembali kepada persoalan Bapak sini, teman-teman lebih kengki hadir. Jadi, yakko makanjai pabbangnge, makanjai imangnge, insya Allah. Iya. Makanja toni subuh masigi, awana mappada-padai, alhamdulillah. Tapi ko engka masigi tidak di-manage dengan baik, Bapak sekalian, ai, de gaga. Nasalai kita, weh. Iya. Nah, iyana masigi e, Pak, e. Iya ko engka tau melo melolongeng barakka maega, loki masigi e. Yang punya banyak masalah datang ki di masjid. Tabe. Saya yakin paling banyak masalahnya perempuan. Tadampengka, betul? Apa mo bapak itu maderri mallaga anakna, engka ro anak mallaga. Santai-santai mopi bapak, apa sama tijir ya. Engka ni emakna terri-terri. Memang perempuan itu perasaannya lebih tinggi, Bapak yang hadir. Coba kalau ada masalah tak? Masalah utang, masalah apa? Dena gaga, coba kanya ko masigi tolong maddarari ko Puang Allah Ta'ala. Puraki massempajang, itu massikkiri dan sebagainya, berdoa minta kepada Allah. Pau maneng ni. Bahkan engka hadis, orang yang selalu datang ke masjid sholat berjamaah, maka itu dianggap sebagai keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naanggap itu Puang Allah Ta'ala sebagai keluargana. Artinya, ya ko tamani ko lingkaranna keluargana Puang Allah Ta'ala, kira-kira dena mungkin melo mitaki Puang Allah Ta'ala manrasa-rasa tu. Iya. Makanya Bapak yang hadir, sempajang bere jamaah itu pahalanya beda dengan sholat sendiri. Walaupun sebenarnya wedding mato mabbere jamaah tikko bolae. Asal engkana imang, katona makmum mabbere jamaah itu. Tapi idi ibu-ibu e, iya ko loi lakketta masigi, ini kata siwa mabbere jamaah ini. Apalagi ko dena sempajang lakketta, lo, pada salama. Ni kita siwa mabbere jamaah. Tapi insya Allah ke masjid. Dengan catatan, engka tu ita bermasalah. Kalau masigi, naparikeranjeng tasa-tasa ibu bonna, nappa mabbaju calepa-calepa lo masigi. Ini juga tidak benar. Jangan nampakkan aurat perjalanannya dari rumah ke masjid. Ipake meni mukenata. Itu. Bahkan harus seizin dengan suami. Mena jokka bapakna, loka jokka masigi. Apa engka to tau tu raji bini na makuttu lakkainna. Aja muka pindah limanna. Engka to makkoro. Loka jolo ambo'na. Engka to menderita kaboro. Asal engka ko puangnge. Awe. Nah, nggak biasa itu bicara-bicara itu itu. Asal engka nasu ko Puang Allah Taala. Ini kadang muncul. Iya. Nah. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ale malebbina Nabitta sini tomatoa malebbi ke hadire. Biasa urampe makkedaka, iyaro sipa-sipa Nabitta, iye, ajamu na kumeloki makkeda melo mala maneng nulle siladdaki. Nekia kungka yulle pannennungeng, insya Allah. Termasuk Bapak biang hadir nange sempajang tahajud e. Iye. Amode na makkeda patajjang, mota duanrakami ko yulle pannennungeng, insya Allah itu luar biasa nilainya. Iya, apalagi di tomatoa kengke hadire, itu tomatoa e pa marepe engka pattedduna. Natedduni teme, natedduni ore. Sebenarnya kesempatan bangun bertahajud. Saya tidak mengatakan saya ini ahli tahajud, Pak, tapi insya Allah coba kita, saya ingin memotivasi Bapak yang hadir, terutama narekko meloki matinro, aja lalo tatinro bawang. Aja taliu bawang. Sisala tu yakko makanja bate matinro, insya Allah nateddu malecce-lecce ki Puang Allah Taala. Terutama aga, aja lalo taliu ko tajjenne, tatinro. Ya, aja lalo tajjenne, tingerangi. Amui mita pole lisu, barakkane. Kalau perlu tulis di kamarnya, "Sudahkah Anda berwudu?" Ogi ko kamarata. Supaya tingerangi. Apalagi ko pertama makko tu Bapak biang hadir, oh, tantangannya berat, marommo yallupai dan sebagainya, marommo lalo, pura ki majjenne, mage tu mettu. Engka jemaah, kadepi kuni sakku pura ka majjenne meka mettu. Maka attu no mah, dia marigaga. Tapi batal jenne. Makkeda majjenne sika memang, sikanja'na. Ko pura ki majjenne tamettu, sikanja'na tu majjenne memang. Itu. Piku ina sesas, pura sika majjenne, mi sika mettu. Ih, pa mettu ra sana itu apa? Silalomo pura mettu. Siko mettu. Tapi sedikit juga saya ingin sampaikan, tidak semua kentut itu membatalkan wudu. Ya? Bu? Detopa? Tidak semua kentut membatalkan wudu. Kata lunru patettu. Ha? Attu nomor siddi, moni. Nigi-nigi mettu nemmoni, batal. Tingerang ero? Magi-magi oninna. Yang penting moni, batal. Itu? Yang kedua, de nemmoni, tapi madde mana tau e? Artinya, siapa yang kentut tidak bunyi tapi berbau, batal. Nah, kentut yang menjadi persoalan nomor tiga. Engka tu maderri pada ko mallo lisui. Maderri matoi di makkeda, "Mettu ga jero de kada." Ada nama tu si, turi sibali-bali. "Mettu ga jero de ga." Nataneki aga sa, desa kada, "Mettu ga jero ustaz ka." Ih, ayasa. Kali pada naseng ko mettu ka pada tu kuli. I maka muni ga, naseddi. Ka makabbu ga naseddi tu ga seddi wimo ka patterui, de na batal. Niga makkeda, Nabitta? "La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan." Hadisnya huwa sahih. Hadis ini sahih. Asaleng pusing kita sedikit. Aga jero aga ro. Muni ga? De. Mabbo ga seddi tu, patterui. Iya mi ko matanre keraguan, ta sebaik asu ki majenne. Makkero persoalanna. Nah, melo kapodakki makkeda, iya ko melo ki matinro, usahakan majenne. Dan itu sunnah. Sampai nigi-nigi tau majenne, natinro, naterru mate, mate syahid. Ada buku Fadilah Wudu saya baca. Satu. Yang kedua, nigi-nigi matinro, maka dia tidur bersama malaikat ketika dia tidur dengan wudu. Bettuanna ijagai tinro nokko malaika'e. Iya ko engka tau, sini tu tau malebbi keng kadere, engka tau mannia-nia sala ko idi, sampai dia mau kirim sihir apa dan sebagainya, akko majjenne ki, insya Allah tidak akan masuk itu. Iya, kehebatanna tu jenne. Bahkan saya, Bapak sekali, saya ingin sampaikan begini. Iya ko engka tau turi majjenne natinro, tania bakko massempajangi, assalang nasedding alena bata, nawedding si majjenne, majjenne si, maderri ko tollo ko siddi ruangang, mappapi manenni tau, insya Allah depa tappapi idi. Anda rasakan itu. Apalagi ko anakta dari sejak kecil tersuruh majjenne. Wudu itu bisa mencerdaskan otak. Pengaruhnya tu je'ne, Pak. Makanya, alhamdulillah, anak saya itu setiap mau tidur, amo tette siaga, wenni 9.30 atau 12.30 Makassar, berwudu dulu. Tapi terkadang alena paringerrang, belum pika berwudu. Nah, itu, majenne, weh, alhamdulillah, selalu ranking 1 di sekolah. Iya, Pak. Malah kalau pertandingan maccarama, alhamdulillah, itu nomor siddi. Maccarama. Menerimi makkeda tau nampe nomor siddi, Pak, macami bapak maccarama. Aku mawata di, Pak, kala ko. Muteppu siki. Ini alhamdulillah, artinya upodakki ero supaya apa? Anakta sejak dini kecil usahakan selalu berwudu tidur, Pak. Apalagi makkukue, Pak, mega uruntu matinro minatterru mate. Okko yolo lo pesantren, Pak Salman. Allah kuang, aku karo biasa Pak Guru. Matinroi wenni, de'ga riwaya penyakit. Iyaro lapung indo mangingini makkeda magi na matanre ni essoe na de panutu. Sila ada kettu-kettu. Magi na di kamar lido bera pintu. Ternyata apa yang terjadi? Makeddomi, Pak. Tidak riwayat penyakit. Kejadian di Awang-Awang, pole majjuma. Pole majjuma, Pak. Lisui pole majjuma, tinro-tinro ko yolo bolana. Magi na rapi assara teddu ko benena. Benena ro cerita ngakasi, sila ada narungku laki kustas. Lah, mati pale. Pole majjuma, Pak, matinro, jadi aja tacapa matinro bawang. Oleh karena itu, insya Allah, usahakan mulai sebentar. Kalau seandainya sampai hari ini belum diamalkan, usahakan jangan tidur sebelum berwudu. Jangan tidur sebelum berdoa. Orang yang ingin belajar mati, belajarlah di saat mau tidur, insya Allah. Jadi inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Intinya, insya Allah, mari kita kelola masjid kita ini, manage dengan baik. Ya, artinya apa? Insya Allah, masjid itu bukan hanya sebagai kegiatan untuk persoalan ibadah, tapi persoalan-persoalan sosial itu insya Allah bisa di masjid dan masih banyak hal yang lain. Masjid itu, ya, sebagai tempat untuk mendapatkan keberkahan yang luar biasa. Oleh karena itu, seringlah mendatangi masjid. Orang yang sering datang di masjid, maka dia ditunjuk sebagai orang yang beriman. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Bettuanna iyatu tau weddingnge mammurka masigi'e, itu karena beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Allah dalam Al-Quran. Inilah mungkin saya sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Taddampengka narekko engka tappasala, de nasicocok menurut pemahamanna. Saya akhiri, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.